Lapen dothulang. Pon neli alhi abang pachini pon-ikpo. Pini ilitum labangso tirikam amei keseng along nangkachetongdun ilitum kachinghon nei Langhin ahavar along mate Langhin VDC chairman akhai sir Kiron Tokbi ilitum along nangkachetongdun, alangliphan Karbi apoho pen man kepiji aphansi nimarli atum aphan chingvai. Richard Abitha kado, lapen ilitum along nangkachetongdun do. Ladak Langhin arlo a-Karbi kedo-an kadokave tame labangso a-festival kepachun ponlong, kadokave nangcherap chetongdun nang pusi ilitum tame ning chethe ponlo. Labangke labangso kepachun along kadokave khei kachinghon do-an atum party dhorom alam chingvai pin pen labangso a-festival chundun tokpo pusi ilitum ahin pen tame kadokave pen tame anam tame ahirjume chohang ponpo, lapenke chohang ponlo, lapenke kadokave pen tame chorolo je labangso pini labangso committee keseng along anuttin tame amethang methang asai dore pen tame labang ladak nangchetongdun apot neli ahin pen tame kadokave pen suri suri akardom pajirlo. Lapenke isi kachiro kangtung chuning lethot tame nelitum aphan man peng kedo Honorable CEM sir setame alangli tame kerap tame nangpajirdunlo. Ilitum Diphu MLA athai Bidya Sing Engleng sir alangli tame kerap nangpajirdunlo. Lapenke dak ilitum local MAC EM sir setame angton kecho kejun pen danglo, kadokave alangli tame nangcheparpudun laplo. Lapenke dak Langhin arlo kedo penang an kethek keding atum tame penang an labangso festival kepachunlo, nangcherap nangchetu chuning tame dolo. Lapenke penang tame chuningri ponthulo, alanglitum nangcherap chetudunpo pusi neli ahin pen tame, alangtum media ahoi pen tame chuningri ponlo je penang tame labangso kepachun ponji along nangcherap chetudun vekpo pusi neli alanglitum chuningri ponlo. Lapenke la-ansi neli alamthe tame. Ik penang laso ajutang along ison bak prekjak ason thek ponlo ma? Chuning abang nelitum apor si kekomlo, abang lasi penang abang nelitum nithom si hot pondetlo, chuning abang nelitum nini vet, lasi penang abang asap lo, kachepate nelitum pa-ong chaji pusi matha pon, lasi penang nelitum labangso a-program tame nithom ansi nelitum paman ponlo.